n la JSK. Ass-agi, s wudem unṣib, senyan sin yimyuraren nniḍen, ama d amyurar Salama neɣ Amaɛuc, anda Mass Dudan yellan yid-sen dinna di tmurt n Fransa, s wudem unṣib, senyan ass-agi a Mass Mellal. Wagi, on l'a promis, nenna-t-id acḥal ayagi nxeddem. On a gardé le secret, nenna-d ad ndéclarer les joueurs-nneɣ, ma yella senyin kan ad ten-id-nannoncer à la presse. Atan-d ass-agi daɣen senyan les deux franco-algériens. Mazal daɣen wiyaḍ nniḍen ad senyin daɣen, soit fin de semaine, neɣ soit début de semaine. Ɛla ḥsab le rendez-vous gar-asen akked Karim Doudan, parce que netta qui s'en occupe, voilà, nous on l'a promis, inchallah, tura zdat, ad yili daɣen ujdid nniḍen d-yawin un plus i terbaɛt n la JSK. Akka nezmer ad d-nwekked a Mass Mellal, tasertit neɣ la politique-nni i d-temmeslayeḍ di tazwara, tenniḍ d akken nekkni ad nbazi ɣef la qualité, anda imyuraren-agi, nezmer ad d-nwekked belli c'est des techniciens, nwala ahat kra n ttṣawer-nsen, nezmer ad d-nini fazen yimyuraren-agi a Mass Mellal. Nekkni nwala-ten d la qualité, sɛan même netbeɛ-iten, netbeɛ wigi i ten-itebɛen, sɛan une qualité de discipline, neẓra avec le travail toujours, nenna-d d lxedma sur le terrain, sur le rectangle vert, d win ad d-yawin encore, nenna-d la performance, win ad d-yawin le résultat. Non, lxedma tebda ad tettban mliḥ mliḥ, anda les Africains ad d-yasen, les deux Africains. Nekkni ad d-nawi rebɛa, yeɛni, ad ngardi sin, sin on va les prêter. Les deux Africains i d-yextar Karim Doudan, c'est même wigi i d-nufa nekkni daɣen, c'est des très bons joueurs de qualité. C'est un grand calibre, ad d-fken aṭas n zzyada i terbaɛt n la JSK. Ad ten-yakun d les visas-nsen, ad d-asen prochainement, ad sen-njeggeɛ les visas, ad sen-njeggeɛ les billets, bac ad d-asen la semaine prochaine, ad sen-nessenyi. Nenna-d nekkni, on l'a promis, nekkni nusa-d ad nexdem, nusa-d ccɣel nxemmel iɣallen-nneɣ, ad nexdem, ad d-nawi un plus, ad d-nawi un nouveau souffle i terbaɛt n la JSK. Tanqiḍt kan taneggarut, ahat, asleɣmay n terbaɛt n la JSK neɣ l'entraîneur, tenniḍ d akken, incallah, deg wussan-agi ad d-iban, ahat ur ẓriɣ ara d acu tzemreḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ ɣef tneqqiḍt-agi i yimferrjen. Nekkni nxeddem s leɛqel-nneɣ, nextar, ad nemcawer, nemmeslay akked yiwen l'entraîneur, nemmeslay akked wayeḍ nniḍen, nekkni ad d-nawi un entraîneur, pourquoi pas, nenna-d nekkni toujours, nekkini personnellement, ur nekkareɣ ara, nniɣ-d toujours, on va donner la priorité aux enfants, wagi i ileɛben di le club, i iḥemmlen tarbaɛt n la JSK, pourquoi pas, netta kan i d-newwi iḍelli, i d-newwi Sliman Raḥu, i d-newwi Murad Karif, i d-newwi Karim Doudan, i d-newwi Kamal Marek, i d-yuɣal Mulud Ɛibud, ad d-uɣalen akk wiyaḍ nniḍen. Nekkni d arraw-is, nekkni ad tt-isbedden. Ma yella Ǧamal Mennad yusa-d, yusa-d daɣen, merḥba yes-s, ilaq ad t-nɛawen ad nbedd yid-s. Il porte la JSK deg wul-is. Neṣṣaḥ, aṭas i k-nniɣ ad d-yusa iḍelli, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, parce que yewɛer cci, bac akken ad k-d-iniɣ amek i d-nusa nekkni, parce que akken ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, tamnika, ma twalaḍ tura amek i d-neffeɣ, amek i d-nɛedda akk, amek i d-nɛedda les 4 mois-agi, les 5 mois-agi, ccɣel yiwen, ccɣel, acu ad k-d-iniɣ nekkini, ma yella yiwen conscient, ṣṣeḥ, conscient n'est pas kamikaze, wallah ma iruḥ-d, parce que tewɛer mliḥ mliḥ. Tura tkecmeḍ di l'histoire, ad tṣubbeḍ tarbaɛt n la JSK, neɣ ad tkecmeḍ di l'histoire, ad tṣubbeḍ. Ina ma tṣubbeḍ, dayen, ad terfuḍ, llan wagi, ça y est, il va quitter la région, parce que ad yuɣal akken ixedmen akk wiyaḍ, ad tɛeddiḍ keččini, yiwen il prend les risques, yiwen il prend pas les risques. Nekkini, j'ai accepté, s lemcel ɛabd Ǧamal Mennad neɣ Musa Ẓayeb, j'ai accepté inat-nsen, les arguments-nsen, parce que la situation tewɛer mliḥ mliḥ iman, lḥemdulillah, ass-agi nessaweḍ anda i tt-nṣubi, i tt-nṣubi, walaɣ aṭas n leḥwayeǧ i yellan di l'équipe, ddawaren akken ilaq, anda il y a trop de choses, mbeɛd cwiya cwiya ad t-id-nini, parce que nekkini ḥuzan-iyi mliḥ mliḥ deg wul, d ayen i yewwin i d-nniɣ nekkini je veux faire le nettoyage, ad d-awiɣ les joueurs, d nekk nekkini qui va décider, ilaq ad sen-instaurer une discipline de fer, un règlement intérieur serré, bac akken tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal s amkan-is. Ncallah nezmer ad Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.